Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш вырсарникунӗнче нефть тата газ промышленность ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи газ хуҫалӑхне йӗркелесе янӑранпа вара кӑҫал 60 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тытӑмра чылай ҫул тӑрӑшакансемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ҫак ҫынсем халӑха кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтереҫҫӗ, предприятипе организацисене, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене кал-кал ӗҫлеме май параҫҫӗ. Эсир кашни ҫемьене ӑшӑпа хӑтлӑх кӳретӗр, обществӑри тӑнӑҫлӑха упратӑр тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Республикинчи газ хуҫалӑхӗ 500 пине яхӑн хваттерпе ҫурта тата 8 пине яхӑн промышленноҫ ял хуҫалӑх организацисене газпа тивӗҫтерет. Прошлые годы было. Иртнӗ ҫулсене эпир Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти газ ҫулӗсене ҫӗнетрӗмӗр. Тӗп хула центрӗнче пурӑнакансен йышӗ ӳснӗрен унта газ ҫителӗксӗр килсе пынӑ. Вӗсене пурне те кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерме майсем пулман. Ҫавӑнпа та иккӗмӗш ТЭЦрен пуҫласа тӑваттӑмӗш микрорайонччен тата виҫҫӗмӗш ТЭЦрен Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитиччен газ тытӑмӗ турӑмӑр. Чӑваш Енри газ хуҫалӑхӗ 1957 ҫулта йӗркеленнӗ. Республика экономикине аталантарас ӗҫре ҫак тытӑм сахал мар витӗм кӳнӗ. Газ хуҫалӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе 1 миллиард тенкӗлӗх инвестици программи пурнӑҫа кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкара, Ҫӗнӗ Шупашкара тата Шупашкар районне газ илсе ҫитерекен объектсем хута кайнӑ. Паянхи куна тепӗр пысӑк ӗҫ палӑртса хунӑ. Атӑл леш енче Йӑлӑмра пурӑнакансене газпа тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.